Oo, nalaot na. Pamarikuan didi sa Barangay Osmeña. Dili ka pwede magkapaw-kapaw. Dili magkapaw-kapaw, dili mo. Isingit ko na. Ay, nagami ko sa ira, yung pwede, pwede. Ini pa rin nga kahoy, oh. Tigha ini.